Mga salitang nagsisimula sa titik N, malaking titik N at maliit na titik N. Tunog N, N. Basahin natin mga bata. No, noo. Ne, nene. Na, nata. Na, nurse. No, nota. Ni, nipa. Ni, niyog. Ne, negro. Na, nanay. Nu, numero. Ni, ninong. Ni, ninang. O mga bata, kayo naman ang magbasa. Mahusay mga bata. No, o. No, o. Noo. Ne, ne. Nene, nene. No, ta. No, ta. Nota. Ni, pa. Ni, pa. Nipa. Na, ta. Na, ta. Nata. Niyog. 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 Na, nay. Na, nay. Nanay.